Hello, airson a' cuideachadh sàbhail am planaid, b' urrainn dhuibh a cheannach bamboo toothbrush. 3.99. Tha iad math, tha iad ag obair. Agus it's worth it. Cuideachd, 's dòcha le na hair dryers, chan fheum sibh a chleachdadh sin cho tric, oir tha falt a' fàs fliuch is, you know, chan eil e a' toirt cho fada. Cuideachd, ironing, chan fheum sibh dèanamh sin cho tric 's a tha sibh, ma tha sibh ag iarraidh a shàbhail beagan. Dè eile? B' urrainn dhuibh feuchainn ri bhith vegan, no ma tha an atharrachadh ro luath, ma tha sibh ag ithe tòrr feòil, b' urrainn dhuibh ag ithe barrachd èisg. Is know your bins. So, ann an Glaschu, tha na feadhainn gorm, tha iad cardboard, paper agus tins. An bin donn, iadsan airson biadh agus lusan is flùraichean. Is na feadhainn purpaidh, iadsan airson jam jars agus glass bottles mar wine 's a h-uile càil. So, seo, ma tha sibh air am period agaibh, seo reusable. Tha sibh dìreach ga ghlanadh às dèidh cleachdadh. Is no, nas fheàrr buileach airson am planaid, menstrual cups. Oh, Too Good To Go, sin app airson am fòn agaibh, is tha sibh a' faighinn biadh airson airgead nas lugha, is tha e cuideachd a' cuideachadh le food waste. Càil sam bith eile? Ann an Sainsbury's, b' urrainn dhuibh a cheannach seòrsa plastic reusable lids. Agus, oh, atharraich na search engines agaibh gu Ecosia. So gach turas tha thu a' cur rudeigin a-steach, tha